Konnichiwa. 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 Selamat siang. Selamat siang. はい、2021年第1回 JCC 紅白クイズ合戦にお越しくださいましてありがとうございます。私は MC のカイキリとそしてダニエルです。Hai. Selamat siang teman-teman. Kami berdua adalah MC dari acara terbaru JCC yaitu Quiz Competition. Hai Kiri Sensei dan Dania. JCC では毎年8月17日記念日にいろいろなイベントを行っていましたが、去年の3月からコロナ感染予防のためにたくさんの人が集まることが難しくなりまして、昨年は行っていませんでした。でも JCC 自体はオンラインで毎日30クラス以上の授業やフリープログラムが行っています。Sebetulnya setiap tahun JCC mengadakan acara peringatan Hari Kemerdekaan ya, tetapi setelah kena musibah COVID, kita tidak bisa membuat acara-acara secara langsung hingga sekarang. Tetapi JCC sejak tahun lalu sudah tetap aktif mengadakan kelas-kelas online, lalu free program, seminar, dan lainnya. そこで JCC は考えました。クラスもオンライン、フリープログラムもオンライン、セミナーもオンライン、そしてればこの独立記念日のイベントもオンラインで行っちゃおう。そして独立記念日といえば、大体インドネシアでは町内会とか会社とかでみんなが集まってこのなんかいろんな競争を楽しむというのが通常ですね。なので JCC は日本語とインドネシア語の語学学校なので、日本とインドネシア対抗のクイズ大会を行っちゃおうじゃないかということにいたしました。Akhirnya JCC berpikir kalau bisa kelas online, free program online, seminar juga online, kenapa tidak acara Hari Merdeka juga dibuat secara online? Kalau itu kita akhirnya membuat acara kuis ini, dan akhirnya 17 Agustus kan identik dengan acara perlombaan kan, makanya sangat cocok sekali dengan acara hari ini. Makanya JCC membuat perlombaan kuis, lalu kalau JCC yang buat cocoknya kuisnya tentang apa ya? Tentu saja tentang Indonesia dan Jepang. オンラインのプログラムっていうのは一つすごくいいことがあって、もう遠くから皆さんが参加できるんですね。Dan biasanya kalau offline kan orang-orang terdekat aja yang bisa ikut ya, tapi nilai keuntungannya dari kegiatan online adalah dari mana saja itu bisa ikut dalam acara ini. Hari ini ada yang guest spesial juga ya. Jadi hari ini juga akan ada spesial, penampilan spesial yang akan memeriahkan acara hari ini juga. そしてクイズに参加する方だけじゃなくて、今日は応援団の皆さん、見て楽しむ方もたくさんいらっしゃいます。興奮と情熱と笑いの1時間半、どうぞご一緒にお楽しみください。Penonton juga datang banyak sekali ya. Jadi silakan dukung masing-masing tim dan mari kita saksikan dan nikmati 1,5 jam ini dengan semangat kemerdekaan Indonesia. Selamat siang semuanya. Saya Desi mewakili JCC ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas partisipasi Anda sekalian di acara JCC Quiz Competition yang pertama ini. Hari ini adalah hari kemerdekaan yang ke-76 bagi Indonesia. Maka JCC memutuskan untuk menyelenggarakan quiz competition ini bersama orang Indonesia dan orang Jepang untuk menyambut hari yang spesial ini. Acara kali ini juga memiliki tujuan dasar yang sama dengan acara-acara JCC lainnya, yaitu ingin memperkenalkan budaya dan bahasa dari dua bangsa tersebut di atas. Kami senang sekali acara baru ini pun mendapat perhatian dan dukungan dari banyak orang Indonesia dan orang Jepang. JCC berharap acara hari ini juga bisa menjadi salah satu alat untuk mempererat persahabatan Indonesia dan Jepang. Silakan menikmati acara ini hingga selesai. Itulah dia sambutan dari Kepala Sekolah JCC, Desi Sensei. では早速 JCC の独立記念日スペシャルオンラインイベント、インドネシア日本対抗紅白クイズ合戦について少しちょっと説明していきましょうね、ダニエルね。はい、kalau gitu sekarang kita menjelaskan tentang peraturan JCC Quiz Competition ini. このクイズはインドネシアの皆さんが日本に関するクイズ、そして日本人の皆さんがインドネシアに関するクイズに挑戦するものです。インドネシアも日本も仲良く紅白、赤と白の旗ですが、赤組がインドネシアチーム、白組が日本チームに分かれて各10名ずつの皆さんがクイズに挑戦します。Jadi kuis ini akan pertanyaannya mengenai tentang Jepang kalau untuk orang Indonesia, lalu akan mengenai Indonesia kalau untuk orang Jepang.
Dan nanti kuis ini akan dibagi dua tim merah dan tim putih. Tim merah adalah tim Indonesia dan tim putih adalah tim Jepang. Dan masing-masing pesertanya ada 10 orang. そして、クイズは1人5問です。で、簡単なものから少し難しいものへ進んでいきます。しっかり考えてはっきり答えてください。聞き直しは1回だけ認められます。回答は1回だけ。言い直しはダメです。Kuisnya terdiri dari 5 soal, dari yang gampang sampai sedikit susah. Silakan pikir dengan baik. Kalau mau dengar soalnya sekali lagi, bisa minta tolong diulangi hanya sekali saja. Dan tolong jawab 1 kali dengan jelas. Dan tidak boleh ganti jawaban. はい、これはね、カイキリとダニエルがジャッジしますからね。いいですか、皆さん。ジャッジやクラスや。はい、いいですね。で、選んでもらったクイズ、10セットありますね、クイズが。5問ずつ入ってるんですが、これを1人が選んでもらいますね。私は5番がいいなとかって言ってね。で、選んでもらったクイズの問題のナレーション、読み上げは、日本語とインドネシアを選べます。だからもし、自信がなかったら自分の言葉、日本人の方だったら日本語で、でもし私自信あるよ語学にはっていう方は日本人の方だったらインドネシア語でどうぞっていうふうにチャレンジしてください。Jadi tadi sudah dijelaskan saja, jadi ada 10 paket, 10 paket, masing-masing paket ada 5 soal, dan teman-teman bisa pilih mau bahasa Indonesia atau bahasa Jepang. Jadi bagi orang Jepang mau misalkan mau men-challenge dirinya menggunakan bahasa Indonesia, bisa, atau bagi teman-teman Indonesia mau men-challenge dirinya soal yang dibacakan bahasa Jepang, juga bisa. Atau kalau kurang pede, silakan pilih bahasa ibu Anda. もし母国語での問題提出で正解の場合は、得点は1つの回答につき1点。もし外国語で問題を聞いて答えることができたら、ポイントは2倍の2点になります。こちら絵を見てください。日本人が日本語で問題を聞いた場合、1問正解につき1点。インドネシア語で問題を聞いた場合、1問正解につき2点。イエーイ！これ、いいねシステムです。Bagi teman-teman yang bisa menjawab pertanyaan yang bukan soal dengan bahasa ibunya akan mendapatkan nilai double ya, jadi 2 poin. Jadi kalau misalkan teman-teman Indonesia dibacakan pertanyaan yang pakai bahasa Indonesia dapatkan 1 poin, tapi kalau pakai bahasa Jepang dapatkan 2 poin. Mantap, mantap. Itu sistem mantap. で、もう一つすごいシステムがあるんです。もし5問の問題の中で、これ難しいと思った時には SOS が出せます。SOS は私は分からない SOS って言ったら友達が誰かが答えて正解だったらポイントがもらえますね。Bagi teman-teman yang merasa kesulitan ketika mendengarkan soalnya, ada sistem namanya SOS time. Jadi misalkan kalau kuis-kuis seperti yang sudah di luar, seperti call a friend, jadi silakan bisa tanya 1 orang dalam 1 timnya. Kalau gitu Suranto-san, onegaishimasu. Nah, setelah saya bilang seperti itu, baru Suranto-san matikan mute-nya, lalu bantu jawab. ということです。これが SOS ね。ということです。ババババーっと紹介しましたけれどもね、大体分かっていただけたと思います。では、ダニエル、これやっぱりクイズ大会合戦ですので、やっぱり優勝したチームにはなんかプレゼントがあるかな？あるんです、今日は。見事優勝したチームには JCC から豪華な商品がありますよね。Kali ini kita sudah menyiapkan hadiah kepada para pemenang.めっちゃいいの。めっちゃいいですね。はい。この優勝チームには JCC の60分プライベートレッスンの受講券10人分10枚プレゼントいたします。Hai, kali ini ada hadiah aslinya ya, mendapatkan voucher private lesson 60 menit per orang ya, bukan per tim, per orang. Jadi totalnya akan mendapatkan 10 voucher. Jadi masing-masing orang dari tim pemenang akan dapat hadiahnya. 集計チーム紹介しましょう。ジャカルタコミュニケーションクラブのイチ先生、それからスタッフの10人、ワユです。3人よろしくお願いします。Hai, lalu PJ hitung poin quiz kali ini adalah Ichi Sensei, Juni-san, dan Wayu-san. Mohon kerjasamanya.
ではここでチームをはい紹介していきましょう。今回実はインドネシアチームと日本チームすでに本番の前に交流会をしています。そしてリーダーも決まっています。赤組のリーダーアチャさん、そして白組のリーダー秋元さんです。で、このお二人からそれぞれの、チームを紹介していただきたいと思います。Nantinya akan ada perkenalan dari ketuanya ya, ketuanya masing-masing tim dan ketuanya dari tim Indonesia adalah Acha-san dan ketuanya dari tim Jepang adalah Akimoto-san dan dari masing-masing tim akan memperkenalkan pesertanya masing-masing. はい、それでは赤組インドネシアチームのリーダー紹介します。アチャさんです。皆さん、こんにちは. Halo. Hai, Acha-san. Di tim kita, tim Indonesia itu ada Rino-san, Milka-san, Sahel-san, Yusuf-san, Putri Mumpuni-san, Vanus-san, Siti Aisyah-san, Suran-san, dan Audi-san. Semangat! Terus Terus赤組チームインドネシアエールnya gimana? Yel-yelnya. Indonesia. なんかもうバラバラですね。Online sensei, online. 絶対日本もバラバラですよ。続いて白組日本チームの紹介、リーダー秋元さんです。秋元です。それでは紹介します。今日はいろんなところから強力なメンバーが集まりました。まず酒井さん、力丸さん、中畠さん、中野さん、後藤さん、荻野さん、春菜さん、小川さん、鎌田さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。日本エール参りましょう。はい、お願いします。はい。日本チャチャチャ。頑張るぞー。シンプルで赤組白組の先行後攻を決めます。で、リーダーのお二人にじゃんけんをしてもらい、勝った方から始めます。勝った方から始めますよ。今日のじゃんけんはインドネシア独立記念日なので、インドネシア式のじゃんけんです。秋元さん大丈夫ですか？親指、人差し指、小指ですね。どれがどうな人差し指、小指ですね。はい。で、もうどれがどれだかよくわかんないですが、やりましょう、とりあえず。どれがどれに勝つのかわかりません。どれかわかんないですが、じゃあ、アチャさんと秋元さん、赤組、白組で先行後攻決めます。山名で何が決めますよ。からビギッとからいきます。はい、それではいきますよ。インドネシア式で、じゃんけんぽんポンあいこで同じ。あれ？あいこでしょ。アチャさん。赤組です。だから赤組、白組、赤組、白組できます。今日はたくさんのフノントンの皆さん、観客の皆さん、応援団の方が見ています。応援団の皆さん、応援団の皆さん。para penontonの皆さん。Konnichiwa. Selamat siang. 頑張って赤組。ありがとうございます。ありがとうございます。頑張って赤組。頑張ってください。渡辺先生とビラ先生がクイズを読んでくれます。はい、よろしくお願いします。お願いします。では、第1回 JCC 紅白クイズ合戦、始めてまいります。Round 1。ね、では、最初の対決いきます。ファヌスさんと荻野さん。こんにちは、お願いします。はい。それでは、ファヌスさん、自己紹介お願いします。Perkenalkan, nama saya Stefanus Agustian, biasa dipanggil Vanus. Sekarang saya bekerja di Jakarta di salah satu perusahaan FMCG yaitu Orang Tua Group, dan saya adalah salah satu alumni dari Teater Mahasiswa Injuku, dan di sana saya belajar banyak sekali budaya Jepang seperti kabuki, kenbu, dan lainnya. では、荻野さんお願いします。皆さんこんにちは。私は荻野と言います。2011年から2021年の3月までインドネシアに住んでいました。私はインドネシアの
ソタヤムとかナシゴレンとかガドガドが好きです。で、今は、日本にいますが、私の近所には長野県ですが、インドネシア料理レストランがないので、インドネシア料理がとっても美味しいです。よろしくお願いします。はい、OK。では早速行きましょう。ファヌスさんから行きます。ファヌスさん、nomor berapa mau ambil satu sampai 10? Satu sampai 10. Dua, Sensei. Bahasa Jepang atau bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia onegaishimasu. Hai, bahasa Indonesia desu. Bira Sensei. Soal pertama, Hai. apa nama bumbu atau pasta pendamping berwarna hijau muda yang disajikan saat makan sushi atau sashimi? Wasabi. Betul sekali. Soal kedua, apa nama olahraga tradisional Jepang yang mempertandingkan dua laki-laki bertubuh besar? Sumo. Hai. Ketiga, sebutkan satu cerita rakyat terkenal di Jepang seperti Urashima Taro. Sengoku. Benar. Misalnya Kaguya Hime, Yuki Onna, seperti begitu deh. Hai. Soal keempat, Taka, Toru, Ryota, Tomoya adalah anggota-anggota dari grup band asal Jepang yang bernama apa? Arashi. Bang, oke desu ne. Fanuさん、SOS bisa pakai desu yo. Hai, Sensei. Hai, dozo nomor 5. Soal terakhir ya. Berapakah nominal tertinggi pada mata uang yen, uang kertas yen? Ya, berapa nominal tertinggi pada mata uang kertas yen? Rp10.000. Hai, betul sekali. Desu yo. Jadi Fanuさん、トータルnya 3ポイントですね。では、荻野さん。いや、ドキドキしちゃう。お願いします。荻野さん、何番選びましょうか。私も2番にしようかな。荻野さん、日本語、インドネシア。日本語でお願いします。はい、それでは問題1です。イスラム教の女性が頭にかぶる布を何と言いますか？ジルバブ。ブトー。はい、第2問。ジャカルタ時間の朝9時は東京時間で何時でしょうか？朝11時。はい、ブトー。あれ。はい、第3番。インドネシア人の身分証明書の略語は何でしょうか？カーテーペブトー。第4問。インドネシアの伝統的な楽器で竹で作られたものを一つ言ってください。アンクロン。第5問。ジョグジャカルタの観光地の一つでお土産屋さんがたくさん並ぶ通りの名前は？わかんない。誰か教えてください。ちょっと待って。SOS、誰が手をはるなさん。お願いします。はい、はるなさんどうぞ。はい、マリオボロですか？はい、マリオボロ荻野さん、SOS を使いましたのでパーフェクトですが5点です。おめでとうございます。はい、5ポイントです。はい、ブルジックありがとうございます。Round 2。アウディさんと力丸さんいきます。アウディさん、自己紹介どうぞ。Selamat siang, perkenalkan saya Audi dari saya belajar bahasa Jepang dari 2014. Saya suka dengan sejarah Jepang dan suka menonton drama Jepang, terutama film Kodoku no Gurume. Salam kenal, yoroshiku onegai shimasu. はい、ありがとうございます。続きまして、力丸先生いきましょうか。こんばんは。はい、力丸です。はい。私は15年前に JCC で働いていました。日本語を教えていました。今はニュージーランドで日本語教師をしています。ニュージーランドはとてもいい国ですが、食べ物はインドネシアの方が100倍美味しいと思います。エステレールが食べたいです。
よろしくお願いします。では参りましょうか。はい、アウディさんとリキマルさんの対決です。アウディさん、ノモルブラパ。私は、9番お願いします。9番いきます。日本語、インドネシア語。インドネシア語で。ビラ先生、よろしくお願いします。Hai, soal pertama. Apa nama makanan Jepang yang berisikan kuah, mie, daging, rebung, toge, daun bawang, dan dilengkapi lada? Soyu ramen? Boleh, oke desu. Hai, ramen. Soal kedua. Ibunya ibu dalam bahasa Jepang adalah obasang. Lalu ibunya ayah dalam bahasa Jepang adalah Oji-san. Obasan desu. Obasan juga desu. Obasan nggak sus. Soal ketiga, apa nama mesin berbentuk kotak yang ada di mana saja? Dan dengan mesin ini, setiap saat bisa beli barang-barang seperti jus, makanan ringan, rokok, majalah, dan lain-lain. Aduh, bahasa Jepangnya apa itu? Itu vending machine. Nihongo desu, bahasa Jepang. Itu Nihongo wasureta. Hai, tidak desu. Jidou hanbaiki. Jidou hanbaiki. Soal keempat. Apa nama maskot terkenal yang berasal dari prefektur Kumamoto di Kyushu? SOS onegaishimasu. Ada Putri Sang, ada Vanus Sang. Putri Sang onegaishimasu. Putri Sang, hai, silakan dozo. Hai. Kumamon desu. Kumamoto. Soal kelima, soal terakhir. Apa istilah dalam bahasa gaul Jepang untuk cowok berwajah ganteng yang ditulis dalam 4 huruf katakana? Ikemen. Selain handsome. Ikemen betul. Indonesia, Indonesia, go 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 go. Indonesia. Indonesia. Audi-san 3問正解、3点です。3ポイント。はい。それではリキマル先生、問題を選んでください。どうぞ。4番お願いします。4番いきます。リキマル先生、日本語、インドネシア語。インドネシア語と言いたいですが、勝ちたいので、日本語でお願いします。日本語お願いします、渡辺先生。はい、問題セット4の第1問。インドネシアの初代大統領の名前は？初代大統領？ SOS ありますよ。SOS お願いします。はい、SOS、はい、どなたにしますか？どうぞ。Ada Ogawa Sang, ada Sakai Sang, ada Kamata Sang。鎌田さんお願いします。鎌田さんお願いします。スカルノ大統領です。はい、スカルノ大統領正解です。第2問です。ジャワ島にある都市の名前を3つ答えてください。ジャワ島の都市の名前。はい。どうぞ。ジャカルタ。はい、ジャカルタ。ウカシ。ブカシ。コタ。コタはティダです。ブーコタ。ジャカルタ、バンドゥン、ボゴール、タンゲラン、スラバヤ、ソロ、またまたもありますね。残念でした。はい。はい、では次です。第3問。インドネシアの有名な女性の民族衣装のブラウスを何と言いますか？ファヤ。はい、ブトゥールです。第4問目。インドネシア料理のスープなどに入っているピンポン玉状の牛や魚の肉団子を何と言いますか？バソです。ブトゥールです。正解。5番、これ渡辺先生。これはビラ先生に手伝ってもらうことはできますか？はい。Kala ku pandang kelip bintang menjauh di sana, sayapku dengar melodi cinta yang menggema, terasa kembali gelora jiwa mudaku, karena tersentuh alunan lagu semerdu. この曲のタイトルは何ですか？コーピー・ウンドゥットゥ。オッケーにしましょう。コピーランドかだコーピールマ。はい。リキマンさんは4問正解で4ポイントです。おめでとうございます。おめでとうございます。じゃあ続いていきましょう。Round 3。シティさんと後藤さんです。
はい、じゃあシティさんから自己紹介お願いします。Saya orang Indonesia, saya berasal dari Jambi. Hai, saya sedang bekerja di Jakarta. Tentang sejarah Jepang saya sangat suka, terutama pemandangannya seperti Momiji desu. はい、ありがとうございます。はい、それでは後藤さんどうぞ、日本語で結構です。はい、後藤健太郎です。インドネシアに住んで5年になります。インドネシアの食べ物がすごい好きで、ココナッツを使った食べ物が好きです。グライやトンセン、レンダンなどが好きです。今はバリに住んでいて、バリにはキンタマニという場所に温泉があって、すごく、自分の出身地も温泉があったのですごく嬉しいです。はい、それではシティさんいきます。シティさんどうぞ番号を選んでください。6番です。6番です。はい、baca soalnya bahasa Indonesia atau Jepang? Indonesia語で。Bila senseiお願いします。Pertama, kafe di Akihabara yang pakaian pelayannya itu sangat lucu-lucu. Kafe itu disebut apa? Mau SOS? Hai, SOS onegaishimasu. Audi-san, Yusuf-san, ada Audi-san, Yusuf-san. Hai, siapa? Yusuf onegaishimasu. Yusuf-san, hai, dono. Silakan. Hai. Maid Cafe. Betul. Hai, oke deh. Hai. Soal kedua, dalam suite Jepang, kalau Gu melawan Choki, Gu menang. Kalau Choki melawan Pa, yang mana yang kalah? Gu. Bukan. Hai, maaf salah. Hai. Soal ketiga. Apa nama bahan makanan yang berbentuk helaian warna hitam dan biasanya dimakan dengan nasi? SOS bisa 2 kali? Tidak bisa. Hanya bisa 1 kali saja, Siti Sang, maaf. Hai, kalau begitu ini tidak bisa ya. Hai. Hai. Jawabannya adalah nori ya. Hai. Oke, nori. Oke, soal keempat. Hai. Jenjang pendidikan di Jepang dari yang dasar ke yang tinggi. Ada shogakko, chugakko. Berikutnya apa? Kotogakko. Hai, oke desu. Hai, koko desu. Hai. Soal kelima. Ucapan salam yang biasanya diucapkan orang Jepang setelah selesai bekerja bukan sayonara, tetapi ucapan apa itu? Otsukare sama desu. Betul. Hai. Hai, じゃあシティさんは、3問正解で3点です。3ポイント。そうです。3ポイントです。それでは後藤さん、守るブラパです。後藤さん何番？じゃあ7番。問題提出は日本語、インドネシア語。インドネシア語で。インドネシア語。じゃあよろしくお願いします。後藤さん。Pertama. Pulau apa yang terbesar di Indonesia? Kalimantan. Betul. Soal kedua, siapa nama presiden wanita pertama di Indonesia? Presiden pertama wanita. Megawati. Hai, betul desu. Hai. Ya, soal ketiga. Apa nama bumbu pedas yang orang Indonesia sering pakai untuk makanan? Sambal. Hai, sekali. Soal keempat. Bahasa sindiran Indonesia untuk sesuatu yang selalu tidak tepat waktu. Apa?
ジャムカレ Hai, betul. ー。いや、Hai. Soal kelima, apa nama burung yang dilestarikan dan menjadi kebanggaan rakyat Papua? はい、SOS お願いします。はい、SOS どなたかわかる方。中野さん中野さん、はい、中野さん、じゃあお答えください。チェンドラワシ。チェンドラワシ。はい、後藤さんということはインドネシア語でチャレンジしてくださいましたので、でもパーフェクトですが、SOS を使いましたので、こちら点数10点でございます。10ポイント。Round 4. ミルカさんと中畑さん、お願いします。ミルカさんと中畑さん、ミルカさん自己紹介。Baik, halo semuanya, nama saya Milka. Saya tinggal di Bekasi, tapi sekolah dan bekerja di Jakarta, lalu berkuliah di Depok. Saya punya rasa ingin tahu yang tinggi dan suka membaca. Salam kenal. はい、じゃあ中畑先生のご紹介をお願いします。はい、皆さんはじめまして。私は中畑彩子です。今は日本に住んでいます。ジャカルタとスラバヤで働いたことがあります。趣味は旅行と食べることです。好きなインドネシア料理はソトアヤムとラウォンです。では、ミルカさん、何番を選びましょうか。4番? はい、bahasa Jepang dan bahasa Indonesia yang mana? Coba desuね。日本語でお願いします。ミルカさん、日本語でチャレンジです。どうぞ、渡辺先生。はい、第1問。日本の伝統的な武道を一つ答えてください。はい、SOS お願いします。はい。あちゃさんが。合気道。はい、OK です。はい、OK です。ありがとうございます。はい。第2問。日本人が、食事の時によく飲む大豆からできた調味料を使ったスープの名前は何ですか？ちょっと教えてみますね。はい。はい。ちょっと、味噌スープ。はい、OK です。はい、OK です。はい。はい。はい、第3問。東京の観光地で、フジテレビ、ガンダム、東京ビッグサイト、大観覧車などで有名な場所の名前は？何？お台場かな？お台場、はい、そうです。第4問。派手なお化粧や着物などで男の人たちだけで演じる日本の伝統的な演劇は何ですか？4、2、1、0。はい、残念でした。歌舞伎です。第5問。東京の隣の県を一つ答えてください。千葉？千葉。はい、ブトゥールです。はい。ということは、ミルカさん4問正解で8点です。おめでとうございます。8点です。いいねですからね。いいねですからね。マンタップですから。では、中畑さん、よろしくお願いします。何番行きましょうか？3番お願いします。3番。それでは、問題提出は日本語、インドネシア語。じゃあインドネシア語にチャレンジでお願いします。いいね、行きましたね、いいね。はい。では、中畑先生の問題提出をインドネシア語でいきます。どうぞ。Ya, soal pertama, kalau di Jepang, media chat terkenal adalah Line. Kalau di Indonesia, apa? WA. Hai, WA. Betul. Soal kedua, sebutkan salah satu nama pantai di Bali. Nusa Dua. Hai, betul. ソアルketiga,
Apa nama makanan khas Indonesia yang bahan dasarnya sayur-sayuran dan menggunakan saus kacang? Gado-gado. Soal keempat, jumlah waktu sholat orang Islam dalam satu hari ada berapa kali? Wah. SOS お願いします。SOS。長尾さん、小川さんと春菜さん。じゃあ小川さんお願いします。5 kali. 5 kali. Hai. Soal kelima, nama angkutan umum resmi jenis bis yang beroperasi mulai tahun 2004 di Jakarta. Namanya apa? Transjakarta. Hai, betulです。中畑先生、いいねを使いましたので、1ポイントに、1問題につき2ポイントですね。そして、SOS を使いましたので、サービスはありません。10点です。10ポイントです。10ポイント。はい、すごい。みんななんかスマンガットパケいいねですね。あきらくんね。そうです。からね。はい。Round 5. 前半最後の挑戦です。レイチェルさんと、白組のリーダーの秋元さん。はいですよ。はい。今これですか？ブナルですか？これ赤組17、白組29。Betul des. はい、betul des. それでは自己紹介からいきましょう。レイチェルさん。Halo semuanya, perkenalkan nama saya Rahel. Saat ini saya sedang menempuh perkuliahan dan suatu hari nanti saya ingin pergi ke Jepang untuk menempuh jenjang studi yang lebih tinggi. Yoroshiku onegaishimasu. はい。それではチームリーダー、白組チームリーダー秋元さん、どうぞ。秋元と申します。2009年にインドネシアに来て、三菱のトラックを作る工場で勤務しています。趣味は、音楽が好きでロックバンドとそれからジャズオーケストラに参加させていただいています。ロックバンドでは今年はオリジナルを作ってレコーディングしようとみんなでちょっと盛り上がってます。今日は楽しみたいと思ってます。ありがとうございます。イエス。はい、それではレヘルさんよろしくお願いします。ノモルブラパマウアンビル。はい、どうぞ。Lima sensei. リマ。はい、リマ行きましょう。はい、それではsoalnya baca bahasa Jepang atau bahasa Indonesia? Indonesia語で。インドネシア語でいきます。それではビラ先生お願いします。はい。Soal pertama, kalau nya itu suara kucing, wang suara anjing, maka kokekoko itu suara binatang apa? Ayam. Hai, betul des. Soal kedua, apa nama minuman beralkohol yang sejak dulu diminum oleh orang Jepang? SOS. Hai. Ada Suranto-sang, ada Rino-sang. Suranto-sang, yoroshiku. Hai. Sake. Hai, betul des. Hai, betul des. Soal ketiga, disebut apa hotel dengan bangunan bergaya tradisional Jepang yang biasanya ada di tempat wisata? Lima, 4, 3, 2, 1. Hai, jawabannya ryokan. Soal keempat, apa judul anime dalam bahasa Jepang ya, yang memiliki karakter bernama Kamado Tanjiro dan Nezuko? 5, 4, 3. One Piece. Bukan. 鬼滅の刃。はい。では最後の問題です。Ya, soal terakhir, soal kelima. Apa nama bandara yang ada di Tokyo? 5, 4, 3, 2, 1.
羽田はい。はい、レイチェルさんポイントは 2問正解ですので2ポイントです。2ポイントや。では、秋元さん行きましょうか。秋元さん、それでは、今、1、5、6、8、9、10残ってますが、どこに行きましょう。スプール。バーサインドネシアでお願いします。バーサインドネシア、秋元さん、パパ秋元。ビラ先生お願いします。Hai, soal pertama, daerah di dekat Jakarta yang terkenal dengan banyak kebun teh, area dingin, dan tempat liburan dengan suasana pegunungan adalah Puncak. Puncak betul. Soal kedua, sebutkan nama online shop terkenal di Indonesia. Oh. SOS。SOS どなたですか？小川さんが手を挙げてますね。どうぞ、小川さん。Tokopedia. Tokopedia. Soal ketiga, apa kepanjangan dari Jabodetabek? Jakarta Depok. Sekarang 5、4、3、2、Jakarta bekas sekarang Karawang.違うな。Tidak ada Cikarang dan Karawangnya gimana? Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi. Hai,残念でした。はい。 Soal keempat, apa nama semacam mie berwarna putih yang mirip udong atau kisimeng yang biasanya dimakan dengan kuah atau digoreng bersama bahan-bahan lain? Tempura udon. Tempura udon。ブーです。はい、すみません。はい、こちら、クワティオですね。クワティオです。はい。 Soal kelima, apa nama bandara di Bali? Bandara. 5、4、3、2、1。ゼロブーです。ウングラライン。インドネシア。はい、秋元さんの点数、こちら、いいねを使いましたので、2問正解で、4ポイントですね。ウンパットポイントです。秋元さん、ウンパットポイント、ダパットです。ポイントにはDari PJ。それでは、後でチェックしましょうね。では、皆さん、ここでブレイクです。ブレイクです。皆さん、ギマナラさんにゃー。はい。日本人の方すごいです。強いね。ここで素敵なお客様をご紹介します。ミュージックバンド10-5のボーカリストイメルさんの歌をお聴きください。Hai, sekarang kita break dulu ya sekitar 10 menit dan selama 10 menit kita akan melihat video performance dari Kak Email dari 10-5 yang sudah disiapkan spesial untuk JCC. JCC クイズコンペティションの皆さん、こんにちは。私はイメルです。Halo des. 私たちは母と娘です。Pada hari ini kita ingin membawakan sebuah lagu nasional yang berjudul Rayuan Pulau Kelapa. Alel akan bermain ukulele. Selamat menikmati. Tanah airku Indonesia. Sepanjang masa
ini sebuah lagu dari Pemata Sangka Hime yang sangat saya suka. Sebuah lagu yang berjudul Toi Yozora. Nyanyikan lagu ini tanpa alat musik. Jika kalian masih hafal lagunya, mungkin kita bisa bernyanyi bersama-sama. Toi toi ano yozora ni ukabu ukabu ano tsuki ni itsuka kaeru ga kitto kuru no desu. そして愛する人とここで別れるの決して忘れないずっと覚えているこんなに幸せなのにここを離れてゆくこんなに穏やかな日々ここに残してゆく遠い葉の夜空に浮かぶあの月にいつか帰る日がきっと来るのです決して忘れないずっと覚えている覚えている覚えている Dan untuk lagu berikut ini, saya akan bergabung dengan teman saya di studio sebelah untuk menyanyikan sebuah lagu persembahan dari 10 to 5. Enjoy! Halo, kami dari 10 to 5. Saya Email. Saya Agdi. 次は私たちの新しい歌はタイトルはマスアクリング。どうぞ聴いてください。dilema
Mas aku rindu. Hey, arigatou gozaimashita. Ya, itu dia persembahan dari kami semua. Saya Email, Alel, dan Ten25 mengucapkan terima kasih. Hontou ni arigatou gozaimashita minasan. Mudah-mudahan kalian semua suka penampilan kami, tetap sehat, dan salam merdeka. Bye! Hai, oke deh. エメルさんは JCC で日本語を勉強して、そして JCC の弟分の劇団円塾にたくさんのサポートをしてくださった、とても大切な私たちの友人ですね。今度は直接来ていただきましょうね。Hai, jadi Kak Email pernah belajar di JCC dan juga berkarya bersama adik JCC yaitu Teater Enjuku. Bisa dibilang Kak Email adalah salah satu keluarga terpenting dan keluarga yang paling berharga bagi JCC dan Enjuku. Kak Email ada jadwal, jadinya tidak bisa datang, tapi Kak Email sudah membuat rangkaian video yang tadi dan mengucapkan semangat pada para peserta untuk perlombaan kali ini. Suaranya di mana? Indonesia. Hai. 後半もあります。その後半に行く前に点数見てみましょう。Lihat tuh. Sekarang nilainya. Nilai sekarang yang benar berapa? Sebelum masuk ke babak kedua kita mulai dari Akagumi ada 19 poin. Shirogumi tim Jepang 33 poin. Mudah-mudahan babak kedua ini Akagumi bisa bersaing. Round 6. はい。それではいきます。続いてラウンドナム、ね、対決ナムですね。白組、今度は白組と赤組が逆になりますよ。いいですか？白組春菜さん、赤組りのさん、行きましょう。春菜ちゃん、どうぞ自己紹介お願いします。はい、私は足立春菜と申します。現在17歳でジャカルタの高校に通っています。コロナが終わったらジョグジャカルタかバリに行ってみたいです。インドネシアに来てまだ1年ですが頑張ります。リノさん、baik, nama saya Rino. Saya merupakan mahasiswa pendidikan bahasa Jepang. Saat ini saya tinggal di Bali. Hobi saya adalah menyaksikan anime dan menelaah anime.それでは春菜さんからいきましょう。春菜ちゃん、日本人用のクイズ。日本用のクイズ何番いきましょうか。はい、ノモルネよろしくお願いします。パドリー。はい。どうぞ、ピリー。1、5、6、8、9。じゃあ、5番で。はい、5番で。日本語、インドネシア語。日本語でお願いします。日本語でお願いします。ということで、はい。では、田辺先生、5番、春菜ちゃん。日本語でいきます。どうぞ。はい、第1問。今年の東京オリンピックで、インドネシアは金メダルを一つ取りました。何の競技でしょうか？バドミントン。はい、ブトールです。第2問です。インドネシアのインスタントラーメンのメーカーを一つ答えてください。SOS がありますよ。SOS。インドミ？インドミブトールです。第3問。ジョグジャカルタに向かう長距離電車の発着駅で、モナスとイスティクラルモスクに挟まれた駅の名前は何でしょう？わかんない。SOS をお願いします。SOS。はい、SOS どなたかつけていただけますか？ Ada Nakano-san, ada Ogawa-san, ada Kamata-san juga. はい。中野さん。中野さん、お願いします。ガンビル駅。はい、ガンビル駅です、ブトール。はい。第4問。インドネシア発祥のコンビニの名前を一つ挙げてください。インドマート。インドマート、はい、第5問。グッドックという名前の料理はどこの名物料理でしょうか？ジョグジャカルタ。はい、ジョグジャカルタ。それでは春菜ちゃん、SOS を使いましたが、全問正解ですので、5問ですね。リマポイントです。リマポイントです。Selamat Haruna-san。はい。ではリノ。
リノさんいきます。残るberapa? 私の一番大好きなナンバーは10です。10番いきます。日本語、インドネシア。日本語でお願いします。日本語。Indonesia, jeng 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 jeng. はい。はい、セット10の第1問。お茶の種類で日本の料理やアイスクリーム、ケーキなどに使われる緑色のパウダーを何と言いますか？ SOS SOS. Hai. Masuk ke SOSですが、はい。Siapa yang bisa bantu SOS? Tidak ada yang angkat tangan. SOS. Acha-san, hai dozo. Acha. はい、先輩お願いします。抹茶です。はい、抹茶ボトルです。はい、2番。日本で一番大きい都道府県はどこですか？関東。さらー、北海道。はい。第3問です。日本の伝統的な床材、カーペットのようなものでしょうか？和室に敷いてあるものは何ですか？あと、畳。第4問。昔、侍や武士などが使った戦に使った長い剣を日本語で何と言いますか？はい、刀。そして第5問です。昭和の初め頃に貧しい女性の人生を描いて世界中で大ヒットした日本のドラマのタイトルは？ドラマ。Jawaban saja ya. 4、3、2、1、0。ブワー。惜しいんですね。惜しい。はい。じゃあ、リノさんは3問正解で6点ですね。6ポイントです。おめでとうございます。Round 7。Berikutnya, 第7ラウンド、鎌田さんとユソフさん。はい、よろしくね。ジェンジェンジェン。インドネシア、声を元気ですね。いいですね。いきます。では、鎌田さん、自己紹介お願いします。私は鎌田と申します。2010年から2018年までジャカルタにいました。インドネシアでの事業展開を目指す日本企業のサポートをずっとしています。両国をつなぐ架け橋になりたいと思っています。趣味は音楽と落語、それからテニスです。ラグラグ会という会があるんですけど、それを通じてインドネシアの歌を楽しんでおりまして、インドネシアの地方をいろいろ旅行して各地に伝わる歌を見つけたいというのが夢です。以上です。よろしくお願いいたします。Oke, hai, ではユスフ。はい。Halo, selamat siang semua. Nama saya Yusuf. Saya dulu anggota Harajuku dan saya menyukai drama, teater, dan kebudayaan Jepang. Saya berkeinginan untuk mengunjungi berbagai daerah di Jepang dan mengenal dan mempelajari seni budaya di Jepang. Yoroshiku onegaishimasu. では、鎌田さんから参ります。鎌田さん、何番をお選びでしょうか？8番です。日本語、インドネシア語。インドネシア語でお願いします。インドネシア語。勉強のため。それではビラ先生お願いします。はい。Soal pertama, apa nama makanan Indonesia yang membakar ayam, daging kambing atau sapi, ditusuk seperti yakitori, tetapi dimakan dengan kecap manis atau saus kacang? Sate ayam. Sateですね。はい、ありがとうございます。Soal kedua, apa nama daerah di Jakarta yang dapat sebutan Little Tokyo? Little Tokyo, Blok M. Hai, betul deh. Soal ketiga, di Indonesia ada berapa pembagian waktu? Pembagian waktu berapa pembagian?
SOS。SOS。はい。ada Ogawa さん。小川さんお願いします。はい、Hai, Kia desu, betul. Hai. Nomor 4. Baik. Apa nama olahraga bela diri tradisional Indonesia yang telah dilombakan di Asian Games? Asian Games. Puncak silat. Hai, betul deh. Soal kelima. Apa nama sungai terpanjang di Pulau Jawa yang ada di kota Solo hingga namanya dijadikan judul lagu terkenal? Bengawan Solo. Iya, betul. Hai, Kamata さん SOS を使いましたからサービスはありませんが、5問正解で10点です。おめでとうございます。Wow, menohok sekali tambahan nilainya dari tim Jepang. Hai, どうぞ。はい、Yusuf さん。Nomor 7. Nomor 7いきます。Bahasa Jepang atau bahasa Indonesia? Katsuno Tame, Nihongo de onegai shimasu. Nihongo de onegai shimasu. はい、では渡辺先生お願いします。第1問です。日本の歴史の中で活躍した飛んだり消えたりする黒い服のスパイを日本語で何と言うんですか？Kimono desu ka? Jawabannya ninja ya. はい。続いて第2問です。日本人に人気があるプロスポーツ。第2位はサッカーですが、第1位は何ですか？野球。はい、betulです。はい、そして第3問です。竹下通り、表参道、ティーネイジャー、ファッションといえば、どこの街をイメージしますか？東京。原宿です。原宿です。東京原宿です。第4問。ドラえもんの秘密道具で行きたいところへ行けるピンクのドアの名前を日本語で言ってください。SOS です。はい、Putriさん。Putriさん。どこでもドア。はい、どこでもドア、betul。はい、そうです。はい、そして第5問です。日本の人口は1億人より多いですか、少ないですか？多いです。多いです。はい。インドネシア、jeng. Tambah 6 poin ya. Tambah 6 poin ya. Hai. Round 8. では、白組小川さん、そして赤組ポトリさんどうぞ。はい、お願いします。こんにちは。はい。それでは、小川さんからどうぞ自己紹介お願いします。はい、私は小川と申します。1997年 JCC が設立された年にインドネシアに来ました。趣味はプンチャクシラット、リューハパンリプール、インドネシアの伝統武道です。今日は気合で頑張ります。OK、プトリさん。Hai, halo, konnichiwa. Nama saya Putri. Saya suka Janisu dan Takarazuka Kageki dan kapan-kapan saya mau pergi ke Jepang untuk melihat konser dan teater Takarazuka. では、小川さん、どうぞ選んでください。何番でしょうか？はい、1番でお願いします。はい、1番いきます。1番の問題、日本語、インドネシア語。はい、bahasa Indonesia でお願いします。やったー、小川さん、インドネシア語でいきます。はい、soal pertama, warna seragam sekolah SMA di Indonesia putih dan warna apa? SMA はビル？ブーでございました。ごめんなさい。
アブアブです。Abu-abu. はい、次の問題行きましょう。はい。 Soal kedua, apa nama bunga yang ada di koin 500 rupiah dan menjadi simbol negara Indonesia? Murati. Hai, Muratiです。Soal ketiga, masakan Indonesia yang utamanya nasi kuning berbentuk seperti gunung. Namanya apa? なんだっけ。ナシトゥンパ。はい、nasi tumpah. Soal keempat, di jalan apa Kedutaan Besar Jepang berada di Jakarta? Jalan MH Tamrin. Hai, betulです。SOS 使ってないですね。はい、OK、nomor 5。Ayo, どうぞ。 Soal kelima, apa nama hewan dari kategori monyet yang nama bahasa Indonesianya sudah dipakai secara internasional? なんだっけ。あれ、じゃあ SOS でお願いします。頭があれ。あ、中野さん。中野さんお願いします。はい。オランウータン。はい、オランウータンです。はい。以上、小川さん4問正解ということで、インドネシア語での挑戦ですので8点、レベル3ポイントです。はい、ブリクットにはプトリさん。ありがとうございます。はい、お願いします。はい、プトリさん、Indonesia. Satu, tiga, delapan. 8. Bahasa Jepang atau bahasa Indonesia? Indonesia deh, onegaishimasu. Soal pertama, apa nama kimono tipis yang dipakai saat musim panas? Yukata. Hai, betul. Hai, boleh. Soal kedua, di antara hiragana, katakana, dan kanji, huruf Jepang yang mana yang paling dulu dipakai oleh orang Jepang di dalam sejarah? Kanji. Hai, betul. Soal ketiga, apa nama taman hiburan di Jepang yang memiliki wahana bernama Big Thunder Mountain, It's a Small World, dan ada parade Mickey Mouse? Disneylando. Hai, betul. Soal keempat, apa judul lagu kebangsaan Jepang? Oh, Kimi ga yo. Hai, betul. Soal kelima, sebutkan satu nama minimarket yang populer di Jepang. 7-Eleven. Hai. Oke deh. Indonesia. Indonesia. Jeng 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 jeng. Putri san perfect. Jadi ada bonus pointですね. Jadi 5 tambah 1 jadi 6 です. 6 poin. 6 poin. Go Putri san. Pelan-pelan mau menyusul tim Indonesia. Round 9. Hai. Berikutnya Shirogumi Nakano-san, Akagumi Suranto-san. Indonesia. Hai, Nakano-san 自己紹介お願いします。はい、中野千恵子と申します。2002年からジャカルタに住んでいます。仕事は、インドネシアに住んでいる日本人向けの雑誌サラスタの編集長をしています。仕事以外の時間は、このジャワガムランをやってます。演奏したり教えたりしています。周りの演奏家と呼吸を合わせながら演奏するのがとっても楽しいです。癒しの音色なので世界中の人をガムランでハッピーにしたいなと思ってます。はい。Hai, oke. Kalau begitu Suranto-san. Selamat siang, nama saya Suranto. Saya pernah belajar bekerja di Nagoya dan di Nagano. Saya sangat berkesan dengan budaya Jepang, yaitu bekerja keras dan selalu disiplin. Dengan ilmu yang saya dapat dari Jepang, sekarang saya mempunyai bisnis sendiri. Ayo semangat. Terima kasih. Hai, ということで、中野さん、2つ残っています。
どちらを選びましょうか。Nomor berapa Nakanoさん、ナムatau sembilan？じゃあ、ウナムでお願いします。ナム。はい。それでは、インドネシア語、日本語。じゃあ、インドネシア語でお願いします。はい、インドネシア語です。では、ビラ先生お願いします。Hai, soal pertama. Sebutkan salah satu merek ojek online yang ada di Indonesia. Gojek. Hai, Gojek, betulです。Soal kedua. Sebutkan nama mall yang terkenal di Jakarta. Plaza Indonesia. Hai, oke desu. Sekai desu. Soal ketiga. Pulau apa yang mempunyai populasi tertinggi di Indonesia saat ini? Pulau Jawa. Hai, Pulau Jawa betul desu. Soal keempat. Sebutkan semua jenis uang kertas rupiah. Rupiah. 100 ribu, 50 ribu, 20 ribu, 10 ribu, 5 ribu, dan 2.000. Oke desu. Hai. Satu lagi行きましょう。Soal kelima. Hai. Nama kendaraan yang ditarik kuda disebut apa? SOS。はい、アンドン、はい。はい。中野さんということは全問正解ですかね。いいねya. Tidak pakai SMS, SMS, SOS. Tidak tanpa SMS. Jadi 12 benar? Oh, sudah sekali. 12 poin Indonesia. では、スラントさんいきます。スラントさん。nomornya 1 atau 3? Nomor 1. 1. Bahasa Jepang, bahasa Indonesia. Indonesia saja. Indonesia. Tanomu, Santosan. Gimana? Indonesia des, Indonesia des. Benar. Hai, itu adalah Indonesia語です、スラントさん。頑張ってください。Hai, soal pertama. Apa nama daerah di Tokyo yang terkenal dengan anime, otaku, dan pusat elektroniknya? Akihabara. Hai, betul. Soal kedua. Oleh-oleh kue terkenal dari Tokyo yang ada nama buah di dalamnya adalah Tokyo Banana. Banana betul. Hai. Soal ketiga. Apa nama studio animasi yang membuat film Spirited Away, Tonari no Totoro, dan lain-lain? Eigamura? Bukan. Studio Ghibli desu ne. Hai. Soal keempat. Dalam festival Jepang terdapat arak-arakan dengan banyak orang yang menggotong sebuah kotak yang melambangkan jinja atau kuil Shinto sambil meneriakkan washoy, washoy. Kotak yang digotong itu namanya apa? SOS juga. SOS, SOS. Hai, ada Rino-sang, yang semangat sekali. Ada Yusuf-sang juga. Rino-sang. Mikoshi desu. Mikoshi desu, betul deh. Soal kelima. Arigatou gozaimasu dalam bahasa atau dialek Osaka adalah? Lima, 4, 3, 2, 1.
Satu. お気に入りますね。はい。スラントさん3問正解でピガポイントです。ありがとうございます。イエーイ。Round 10. それでは大変スパンガートなリー呼びましょうね。赤組インドネシアからはアチャ、そして酒井師匠、ダリ白組酒井さんです。白川ラストラウンドですよね。それでは酒井さん、自己紹介お願いします。はい。はじめまして。京都で治療院をしています酒井義人と申します。93年からインドネシアにおりまして、10年経った時にですね、こんな本出したんですよ。インドネシア駐在30日。そしたら、人気出ちゃってですね、ちやほやされて12年間言いました。今は、なぜか、医療でインドネシアとビジネスが始まることになったんです。もう一回インドネシア語を勉強したいと思ってます。で、今日は、このバウチャーをゲットします。イエーイすごい。ちょっと、あっちゃさん。はい。Nama saya Tasya Anissa, panggilannya Aca. Saya suka sekali anime sejak kecil dan alhamdulillah kesampaian untuk sekolah seiyu atau dubbing dan juga acting di Tokyo Visual Arts. Sempat tinggal di Jepang 3 tahun 8 bulan dan sempat ikut teater Enjuku selama 8 tahun. Dan cita-cita saya ingin menjadi jembatan persahabatan Indonesia dengan Jepang. では、酒井さん、参りましょう。残っているのはたった一つ、sisanya cuma satu です。nomor berapaですか？nomor 9. Bukan 9. はい。酒井さん、bahasa Jepang atau bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia. Yeay, bahasa Indonesia. Challenge. Mau coba. はい、それでは行きましょう。酒井さん、9番を選びましたというか、これしか残っていませんでした。はい、ではインドネシア語でいきます。どうぞ。Soal pertama, sebutkan nama lengkap Indonesia. Republik, bahasa dalam bahasa Indonesia ya. Hai. Dalam bahasa Indonesia. Republik Indonesia. Hai, betul des. Oke. Soal kedua, sebutkan satu nama surat kabar atau koran yang terkenal di Indonesia. Kompas. Hai, betul des. Betul des. Hai. Soal ketiga, sebutkan satu hari besar agama yang ada di Indonesia. Hari besar agama Indonesia. Hari... SOS, お願いします。じゃあ、秋元さん。秋元さん。はい。秋元さん。はい。Idul Fitri. Idul Fitri. Hai, betul deh. Soal keempat, apa nama kategori musik tradisional Indonesia yang mirip dengan musik NK dari Jepang? Oh, dangdut. Hai, betul deh. Hai. Soal kelima, sebutkan salah satu World Heritage yang ada di Pulau Jawa. Pulau Jawa. Borobudur. はい、betulです。はい。酒井さん、パーフェクトですね。でも、SOS 使いましたので、サービスポイントはありませんが、10ポイントです。10点です。おめでとうございます。では、ラストです。アチャさん。Tim Aca. Kumizo gambatte. Republik Indonesia. 3番いきます。日本語インドネシア。日本語でお願いします。日本語や。はい。怖いですよ、もう。はい、3番ですね。3の第1問です。はい。日本人が食事をするときに使う2本の木や竹の棒は何ですか？
お箸です。はいです。はい、ブトーラ第2問。別府や草津が有名な、観光地によくある体にいいと言われるみんなで入る大きなお風呂を日本語で何と言いますか？私も好きです。温泉です。はい、温泉です。3番。日本人女性で有名な人の名前を3つ言ってください。渡辺直美さん。はい。北川景子さん。川澄彩子さん。いいと思います。はい、OK です。OK ですか？ OK です。はい、OK です。はい。ありがとうございます。第4問です。1958年にできて、2012年に東京スカイツリーができるまで東京のシンボルだった高さ333メートルの建築物の名前は何ですか？東京タワーですか？はい、ブトゥールです。よかった。ありがとう。はい。ini sampai sekarang tidak pakai SOS ですね。まだです。そうですね。ね、はい、はい。はい、どうぞ。はい。第5問です。日本のお金の中で穴が開いているのはいくらのコインですか？5円です。もう一つ。5円と50円です。はい、ブトゥール。あっちゃ、ジェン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 。ジェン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 ジンジェン。あちゃさんは5問全正解、しかも自分で全部答えました。パーフェクト。じゃあ、ドゥアブラスポイントです。12点です。ありがとうございます。すいません。テーモヒトン、silakan dengan baik hitung-hitung di dalam ruangan atau gimana? Atau sudah OK ですか？から OK、一先生 OK ですと言ってください。はい、皆さんね、じゃあちょっと感想を言ってみましょうね。なんか皆さん、感想をまずじゃあ、白組のリーダーの秋元さん。いや、クイズはやっぱり上がって楽しいですね。緊張しますね。日本に関するクイズをやっぱり答えられるかなと思ったら分からないの結構多かったです。あ、そうですか。はい。例えばいや、僕、お題は分かんなかったです。お題は分かんなかったですか。そうですか。はい。それではあちゃが言った女性の名前、僕、誰も知りません。いや、あららららららら、まあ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 。はい。それでは、赤組のリーダーのあちゃから、今日の感想、クサンハリにどうぞ、白かん。はい。Terima kasih banyak JCC sudah membuat event yang seru banget ini, bisa bertemu banyak sekali sama wajah-wajah lama dan teman-teman baru. Terima kasih banyak. Dan saya senang sekali karena apa ya? Banyak sekali orang Jepang yang suka dengan Indonesia dan merasa sangat bangga sekali dan senang sekali. Jadi saya juga menyukai Jepang. Jadi ayo Jepang dan Indonesia semangat. Oke. それではテーマヒットンどうですか？スラッシュアップ？スラッシュアップですか？はい。はい。それでは赤組から入れていきましょうか。赤組のポイントはブラパですか？いち先生どうぞ。はい。じゃあ赤組ポイントはジェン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 52です。イエーイ。ジェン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 。はい。では、いち先生、白い点数をお願いします。白い組のポイントはベラディケット。インドネシア。よく頑張りましたよ。いろんな方すごいです。はい、今日は本当に最後時間がものすごく伸びてしまいましたが、第1回目でしたので、ちょばちょばでございました。今回のあちゃらは本当にありがとうございました。また来年皆さんに会えたら嬉しいなと思うんですが、tahun depan lagi ya Daniel ya.
ね、そうです。 仮 tahun depan lagi 旦那です。 mudah-mudahan kita bisa bertemu dengan acara ini lagi. Hai. JCC より、お一人1枚ずつですね、レッスンのファウチャーをお渡しいたします。60分のファウチャーですので、どうぞお使いくださいませ。はい、10枚、1人1枚ずつご用意しておりますので、また詳しいことはご連絡させていただきます。今日は本当にありがとうございました。それでは最後、いつものように、JCC はですね、イベントの後にこのチャットでみんなでおしゃべりをするんですね。はい、1分間。皆さんでチャットをお送りしたいと思います。Minasan ya tentang kesan-kesan hari ini. Hai, dimulai dari sekarang. Hai. Sambil nyanyi juga tidak apa-apa. Iya tuh, terima kasih. Hai, sama-sama deh. Indonesia tanah air. Bagus, siapa yang baca ya? Aku berdiri. Ayo nyanyi dong. Cing. Jadi pandu ibu Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah. Pak Dori, Daniel, ini chapter yang turun jangan hapus ya. Hai. Sama. Aduh, nggak konten. Indonesia Raya merdeka, merdeka, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Oke, ありがとうございました。それでは皆さん、チャットはここまでで写真撮影です。フォトブル様です。先生参加してもいいですか？もちろんですよ。もちろんですよ。はい、どうぞ皆さん。フォトブル様ですよ。Semuanya minta tolong dibuka dulu ya kameranya ya. Kita foto bersama. Hai. Foto sekarang foto per 3 orang masih ada. Terima kasih ya sampai ramah biasa nih. Hai. Mungkin 2 halaman 3 halaman foto-foto tadi. Asik itu ya. JCC ですよ JCC. Hai. 3, 2, 1. JCC. 私なんですね。はい。それで皆さん、これより1分間で、後でカウントダウンが始まりますが、1分間で突然このカメラはシャットダウンします。ですので皆さん、suara yang menarik, suara yang semangat untuk hari merdeka hari ini dan berhasil kuis kali hari iniです。皆さん、bersuaraありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。ありがとうございました。